Long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! EM Rajesh Tripura long live! Long live, long live! EM Rajesh Tripura long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Bubagra! Tini Tentuya VC ni under o chwng kaisa program. O program ni bisingtwi Somburam parani tei je samsamni parani 21 family ni 62 khan voter Tipra Motha joining khai paikha. BJP, CPIM, IPFT khainai rok thansani lama phaikha. Boni bagwi chwng borokno jotono lamsogo. Chini kaisa koimung tongo. O amchaio je tabok birodhi tongnai Tipra Mothani birodhi, BJP, IPFT, CPM, Congress je tongnai, borokno jotono Tipra Motha phai thansani lamao chini Bubagrani twidulmani bisingtwi Greater Tipraland ni bagwi bwskango chwng miliye pal khe samung tanglainai. Tere ek bosorni bisingo 2023 election o chwng joto miliye thansa wnglai chwng kwplai wnglainai, chini dophani bai hamkrai ni bagwi chwng samung tanglainai. O Ganganagar amchai bo tei bo kwbangma area tongo. O area ni bo tabuk chini Tipra Motha joining khainai hinwi sajak tongo, chwng bwskango oro bo chwng program rok khailainai. Jotono hambai. Acha, ta khe nong buktwi party ni Tipra Motha phaiye joining ri phaiya abo sisa houhgra rok. Nong khuding khe baithango saknai bai khe hamnai. Khe chwng khe jotono no Tipra Motha no khatung hiye joto phai ri pha. Nale buktwi party ni phai? Chwng khe IPFT ni phai. Pura bo IPFT ni phai. Tei oino party phainai tong? Tei oino party le phainai khe IPC sama chwng. Hingkhe CPM ni pho robo kichuta bruk tongma ma kau abo rok. Nai khe akni le khe abo. BJP ni pho tongo. BJP pho. Hingkhe ni samung, ni mung samai khe hamnai. Ang khe Khosoram. Khosoram para, para khe Titya VC. Khosoram Riang. Khosoram Riang. Ar para mung khe? Somburam. Somburam para. Acha, hambai.